N kõ sʋkrã, la sʋkr me yaa minim, wala sãn pa rɩ yẽ sẽn sʋk sʋkr ninga, sãn pa na n lebg n sɩnga sõsg yaa d sã n sokd n tɩ fo maanda wãn n tõog n zãf lislaamdo pɩ pa woto hal n tʋg n baasne yẽ lebga sõsga to yaa wa. Wala bũmb ning sẽn be be koɛɛga yaa wa d sẽn gom wazu wã pʋgẽ wã, lislaam la rata vẽenem, wala yella lislaam sã n dat n zãag a lislaamdo yaa modg menga n bãnga dĩinã parce bũmba fãa ya vẽenem. Nebã wʋsga problɛmã rũndã wã yaa b sẽn pa baood vẽenem. Fo sã n pa tar bũmb vẽenem bõ, fo tõog n gũusa yita toogo. Ket yãmb mim tɩ dĩinã menga dĩinã yaa bãngr wa. Wẽnnaam sẽn wa n na n tʋm nabiyaamã yaa sallallahu alayhi wa sallam, yaa bãngr la Wẽnnaam kõ nabiyaamã y t'a rɩk bãngrã n taase. Ya rɩk tɩ dĩinã me yaa bũmb sẽn zãmsde, dĩinã zãmsda. Nebã wʋsg me ratame bala yaa lislaambã yaool n pa rat n zãms lislaamda ye. Bõ, fo sã n pa zãms bũmb yaa fo tõog n zãag t'a yɩ sõma yaa toogo. Wala rẽla dĩinã rata zãmsgo, dĩinã rata vẽenem. Yẽ poorẽ yaa dĩnã rata nidg pãnga, wala bala fo sẽn bãng dĩinã bɩ fo modg n maan nidg pãnga, bala dĩinã pa gom toog yell wa, yaa tʋʋma, yaa loɛɛga sẽn manegɛ, yaa tʋʋma, yaa zʋgdo. N kɩt lislaam pa tar vʋʋsg wa. Ned sẽn yaa lislaamã wakat fãa a bee tʋʋm pʋgẽ, bala hal n gũuda kũum. Sẽn paasd fo sã Wẽnnaam kosgo tɩ Wẽnnaam tabend fo tɩ bala Wẽnnaam n kɩt wala tõnd lislaam tõnd sã n pʋʋsdẽ yaa alhamda yaa wakat fãa kota Wẽnnaam ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ya kosgo wa tɩ Wẽnnaam paam n tabendo tɩ d kell n tabend lislaamdẽ wã hal n tʋg n baas ne. Rɩlla fo me sã n baood dĩinã vẽenem la f nadgd pãng ne tʋʋma la f kot Wẽnde la fo me bao lagem n taasɛ sẽn na yɩ lislaamb zãma. Bale ãdem-biig sã n yaa ye a soetãn tõe lame, fo me sã n paam zãma sẽn yaa lislaamb zãma, yaa zãma sẽn nong dĩin, yaa n naag bãmb yemd, yaa tɩ y sõng taab, yaa yã wã fãa yaa sabab namba n sõngd ãdem-biig t'a tabend kɔa. La fo sẽn na yaa lislaam n tʋg dɩk neb sẽn pa lislaam n maan fo tũud n taasɛ n sõs ne neb sẽn pa rat dĩinã. Bala nina pa tar sõsd n taasɛ rẽla neb sẽn pa rat dĩinã yẽ sõsd ne neb sẽn pa nong dĩinã, tɩ b sã n zĩig bala dĩinã bal la b sabotda la b zãngd dĩinã. Fo tõe n sõs nebã bala tɩ fo dĩin tõog n tabende, fo dĩin pa na n tabend parce bãmba rãmba beoog n be b zãagda fo nin-dĩinã tɩ fo menga yamã kisgd dĩinã kɔa. Bala bãmba yaa sabab namba b yẽsgã pʋgẽ, b goamã pʋgẽ yaa sẽn na n kɩt fo kisg dĩinã wakat kãngã mosã fo dĩin pa tõe n maneg wa. La lislaam baooda a mabi-taas sẽn yaa lislaamba sẽn nong b dĩinã n tar nidg pãnga, fo me tũud bãmba, fo me dɩk bãmba maan fo lall n taasɛ tɩ sõngda fo me kɔa, parce nebã nidg pãngã yɩɩda taab wa. Fo me sã n tar ned n lall yaa mi t'a zagl yaa nidg pãng soab yaa fo me sã n lall fo me neng n kolgda weoog wa, yaa woto la yella kɔa. Yella Wẽnna sõngd fãa, Wẽnna tabend d fãa yelle. Naam. May sɩda vẽenem Wẽnna sõng fãa tɩ d yãme dĩinã vẽenem n modg n kosgo tɩ b bãng zãma n tʋʋmdã la sõngo. Sokr n paas yiibu, a soaba yeelame tɩ yaool n togs yɛl ninga n yĩsd lislaamã wala Wẽnnaam sãn bot yẽ la zoe n tʋma a yembre tɩ maan n kẽ yɛl sãmbã pʋgẽ be yẽ bãng tɩ yĩsda lislaam tɩ yẽ leb mosã n tuuge n tek n base n yɩ yel-kãensã pʋga tɩ b baood n na maneg lislaamã la yẽ da tʋm tʋʋm-sõng ninga wakat kãngã tɩ reng taoora bãmba alhaala yaa wãn to-to. Aywa, bismillah arrahman arrahim. Wilgame tɩ pipi yaa tɩ vẽnegɛ tɩ d sẽn sõs ka wã d wilga yɛl sãnda sẽn yidgd lislaamdo la yãmb la wa tog n sãm tɩ yaa yɛla fãa la tõnd sẽn goma ye. Bala waas wa yaa sẽn yãk wankatɛ, tõnd pa tõe n gom yɛla fãa ka ye. Wala la sẽn pa gom ka wã fo me na keng pãng n bao bãngr n paas tɩ ka sẽn yidgd lislaamdã pa sẽn togs ka wã bale. Wala la yɛla taab n ket kɔa sẽn pa togse la lislaam sõma bala n baood vẽenem. Wẽnna sõngd fãa. La sʋkrã mosã yaa wa d mabiiga n tẽe la tʋma tʋʋmdɛ sẽn yidgd lislaamdo, bala yaa wa yẽ sẽn kelg sõsgã bɩ yẽ mengã rãng n bãngame tɩ yaa sẽn yidgd lislaamdo la yẽ tuubame n bas yel-kãngã tɩ yẽ sokrã mosã yẽ me yẽ ra rãng n tʋma tʋʋm sõms pĩnda n yaool mosã wa tʋm sẽn yidgd lislaamda. Ne a lebg n tuugi yaa wa yẽ sʋkrã mosã yẽ sẽn tar tʋm-tʋʋm nins tɩ loogã tɩ ya wa tʋʋm sõmsã rẽ me fãa loeeyame bɩ yẽ sẽn tuub n bas yella Wẽnnaam kõta la a yel-sõmda. Bõ lekr sẽn be zĩ-kãngã ned sã n tʋm bũmb sẽn yirgd lislaamdo wala fo sẽn na n yaa lislaamã fo tõeme n tʋm tʋʋm sõms wɛ n wa tʋm bũmb sẽn yirgd lislaamdo Wẽnnaam sã n leb n kãd fo tɩ fo tuubi fo yel-sõmda watame pa ne mosã bɩ fo sẽn sak n tuuba n sak n bas yell ning fo sẽn da maan tɩ yirgd lislaamda n yaa zu-noogã wɛ bad Wẽnd sẽn dat ne ninsaala yaa sẽn na n tuub t'a yõodã nan pa deege wã ket Wẽnnaam yel Qur'aanã pʋgẽ tɩ wãna يعني والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. إلا وين نام كون كباري tɩ ned sã n wa sak n tuubi n bas lagm n taare maa t'a tuubame n bas nin-kʋʋsgo maa t'a tuubame n bas yoobo a tuub n basa wẽnga t'a tuubga manegɛ Wẽnnaam lebsda sẽn da maan wẽnga fãa tɩ yeel sõmde pa get mosã bɩ parce Wẽnnaam yaa yɩɩdlem naaba yaa yik tɩ Wẽnnaam sẽn dat ne yɛmba yaa yɩ tuubda ka ãdem-bi yẽ tõe n salgame n maan yelle la ãmba modg n tuubi tɩ Wẽnnaam paka tuubg rag noore rɩla tuubgã yɩɩta sabab mosã tɩ fo sẽn da tʋm sõms ninsã fo sã n wa sak n tuub tuub yɩlenga yel-sõmda ket n bɩ a zĩigẽ tɩ Wẽnnaam sã n sake yaa woto n be yella pʋgẽ kɔa yela Wẽnna manegd fãa tuubgu Wẽnna reegd tuubgu Wẽnna yaafd fãa gilli naam. Aywa, bismillah arrahman arrahim. Wa yel bãmba wa ya problème nam sẽn min be be la yẽm tɩ Wẽnnaam nina pipi dĩinã yaa pʋ-peelem wala rɩkɩta mosã tõnd zamaana ka nebã sãnda ket n pa tar vẽenemã sõma ye yã wa n dat mosã wa misa wã pʋgẽ yãmb soab tʋg n yã a yaa yãmb limaamo a yaa yãmb mabii wo t'a be wa yel bãmba taab pʋgẽ wa bagrã yɛla tɩta yɛla sẽn be ne yãmb pipi yãmb maan neda pʋ-peelem bad dĩinã sagla tõnd nin-taaba d maan taab pʋ-peelem pʋ-peelemã me maanegame yaa ne sor sẽn manegɛ wala yaa ne sor sẽn maneg tɩ mim tɩ ned maan ned pʋ-peelem ne ned zãngr pa yembre fo sagl ned n maana pʋ-peelem ne zãngr pa yen kɔa ne paoogr pa yen ye yem tɩ d maan taab pʋ-peelem yẽ mosã yaa fo sẽn na n wilg nedã tʋʋm ninga sẽn tʋmdã fo menga sẽn na n tar vẽenem ne tʋʋm ninga sẽn tʋmda pa wala neb goam woto sik sika ya fo sẽn na n tar yɛla meng hakɩɩka n tar yɛlla vẽenem la y maan neda pʋ-peelem pa ne mosã bɩ yella b sẽn dat ne tõnd lislaambã ne taab pipi yaa d maan taab pʋ-peelem la d wilg taab sɩda yẽ poorẽ mosã bad pʋ-peelmã sã n maan yaa Wẽnnaam tõe n sõnga neda wa t'a basa sẽn da maanda kɔa a tɩ yaa sẽn manegɛ tɩ ket n yaa mabiil ne taaba tɩ yaa sõma ne taaba la soaba mikame tɩ maan neda pʋ-peelmã t'a wa pa sakɛ tɩ yãmb tɩ d pa rat sɩd ye yãmb mosã n baood y meng wa yãmb n baood y menga yaa wakat kãngã fo sã n maan ned pʋ-peelem t'a pa sak n deeg pʋ-peelmã tɩ fo maan fõn tõe a tɛka wakat kãng mosã ned baa yell pa be ne a to wɛ yẽ mosã fo n baood f menga wala la f basa ne a yelle tɩ zu-zemã wã bee Wẽnnaam ning pa tõnd n zuiisd taab wa Wẽnd n zuiisda a yemsã kɔa la ãdem fãa yẽ baooda a meng kɔa wala yella yaa woto naam. Bismillah arrahman arrahim nigame tɩ yaa pag la sẽn sokdã a sɩda maana kaalem la a sɩda kaalem poorẽ b gɩdga pagã wa sɩda teedo a pa sɩɩsdɛ sɩda sẽn bas wa rɩɩb ninga pagã pa le rɩt rɩ yaa ya wa yel bãmba ne a taaba bõ yaa sɩda a sokra woto wã yẽ ya bũmb yẽ sẽn be neb sãnda nengẽ la yaa d bãng tɩ yel bãmba fãa yaa zɩɩlem yɛla bade dĩinã pʋgẽ yel bãmba ka be la yaa sãnda wa rog mik yɛl kɔa lislaamda me sẽn wa wã lislaamda pa wa n na n sãam rog mika yɛla fãa ye bad yɛl me be be sẽn yaa sõma wɛ yella wala yãmb sãn da sɩng n be yãmb rog mika pʋga wa zogd sẽn yaa zog-sõngo tʋʋm sẽn yaa tʋʋm sõngo lislaamda wa n na n paasa rɩ pãng wɛ pa ne mosa bɩ la ãmma zɩɩlem yɛl sẽn be wa rog mika pʋgẽ mosã lislaamda wa n na n gɩdg yel bãmba yella pa sʋm tɩ fo yaa lislaama la fo kell n gade yɛl sãnda sẽn yaa rog mik yɛla tɩ yaa pa fõgen ne lislaamda ye yel kãng pa tõe n dɩk n naag taab mosã kɔa yaa wa sẽn gom tɩ sẽn yidgd lislaamda yaa wa fo sẽn na n yaa lislaama la f kell n gad rog mika yɛla tɩ yaa wala yɛl sẽn pa tõe n fõgen ne lislaamda ye bõ rɩla wakat kãngã mosã fo pa tõe n dɩk rog mik yɛl n tʋg naag ne lislaamd wa fo n dat n yɩ lislaama fo n leb n dat n pʋg rog miki a yiibã pa tõe n naag taab kɔa pa ne mosã bɩ sã n pa wa mikame tɩ yaa yell sẽn be lislaangẽ wã bade rog mika tara yɛl yaa lislaangã me sẽn wa ne wa seeri wa yaa pa le yaa wa rog mik yaa fo dĩinã yelle pa ne baa t'a be rog mik wã me la yaa fo dĩinã yelle tɩ fo tʋmd tɩ yel ka be la yɛl n be be lislaamda sẽn wa n pa sake t'a baa t'a be rog mika pʋgẽ fo sã wa yaa lislaam tɩ fo yaa raoama tɩ fo yaa paga fo zãagda fo meng ne yel bãmba yella wa pag sɩd maan kaalem tɩ be tɩ pagã pa sɩɩsda sɩda teed yaa a pa rɩta sɩda rɩɩb yaa yẽ wã pa lislaamd tʋʋm la yã wã lislaamda pʋgã yel-kãngã ka be lislaam me pa som n sak yel-kãngã bade a yaa bũmb ning yã n pa sakd lislaang pʋgẽ fo ba gete yella wẽnna kãndgdo wẽnna zãagd ne yel bãmba fãa naam. Sokd n ket n paasde mabi-kaoosa ne sokdame tɩ kɩsa a baaba noore tɩ a fãa bãmba pa tɩ na tɩ modɩ la tɩ yetɩ yaa wa kãabs yẽ wãagre la wẽnsaam n kẽ bɔgla bãmba n dɩke n paam yel-kãngã tɩ la pa togs sabab ning bãmb maan tɩ kɩɩsa yẽ. Aywa, bismillah arrahman arrahim a yem tɩ kɩɩsa baab noor wa woto la sẽn yeela la naam yẽ kɩɩsa a baab noorã tɩ yaa wa ba wa kãabã yẽ pa ne mosã bɩ bõn a sɩd pa togse yẽ sẽn kɩɩsa yaa bõe la a maan ye la f wa yaa bũmb ning fãa gilli a rogd kɩɩsga yaa yell dɛ bɩ kɩɩsa rogda a yẽ yaa yel-bedre yaa rẽ kɩt mosã tɩ rogd me sã n kãaba biiga tɩ sɩd yaa biiga n tʋm a kãabgã yẽ na n sigla wala kãabgã sigdame dɛ bala fo sã n tʋm bũmb ninga tɩ yaa rogda la fo kɩɩs yã tɩ fo sẽn maana me sɩd yaa fo sẽn kɩɩsɛ rogda sã n kãab yẽ na n sig fo yaa rẽ kɩt mosã tɩ yã wã pa sokd woto dɛ yã wã yaa yãg tao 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 n bao yiib zĩiga tɩ sã n mikame tɩ Wẽnnaam boom tɩ rogda ketẽ ba wa sã n ketame bɩ yãmba wã n kete yaa tao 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 tɩ yẽ bao yiib zĩig yel-kãngã pʋgẽ la a la zĩnd a la gãan ne yel-kãngã kɔa wala bala rogd kɩɩsga yaa yel-bedre yaa rẽ kɩt mosã tɩ yẽ me na n yikame n bao yiib zĩiga tɩ Wẽnnaam sã n boto rogda ket n yaa wẽnd sã saka tõe n paama yiib zĩig wa tõe n paama yiib zĩiga la maan na maasem ne yel-kãngã ye tɩ bade pipi ãdem-bi pa mi a yõod me sẽn na n dee to-to la pa mi fo yõod deeg daare n le paasd me yɛl me bɩ tɩ ãdem-bi pa tõe n vɩɩmne bade rogd noore fo tõe n vɩɩmne wã pa sakd vɩɩm wa tɩ fo rogd ning fo noor tɩ fo vʋya tɩ sakd ne fo vɩɩm pa sakd kɔa wala rɩkɩta mosã yẽ mengã yẽ mi sẽn ya bũmb ninga yẽla yẽ sẽn mi sẽn ya bũmb ninga yẽ me na n modgame n bao sabab namba n tõog n paam rogda yarda Wẽnnaam sakr poore tɩ bade baa rogd sã n ning fo noor yaa Wẽnnaam sakr poore fo me sã n yik n dɩk sabab namb yaa noor ning sẽn kãaba yaa no-kãngã me na n leb n yidg kãabga wa bade kãabga yaa daoog wa kãabga sẽn yaa daooga yaa yaa Wẽnnaam n deegd daoola fo sã n lebg n kos Wẽnnaam na n yidg fo sẽn da kãaba yaa Wẽnnaam deegdame bade fãa yaa Wẽnnaam kɔa wala la d kotame tɩ Wẽnna sõngd ma biigã tɩ a modg n paam yiib zĩiga. Yel-kãngã pʋgẽ la Wẽnna kãndgd fãa, Wẽnna zãagd fãa ne yel bãmba taaba. Naam. Aywa, bismillah arrahman arrahim. Yẽ sukra wala fo sẽn na yaa lislaamã n tar wa fo rogda t'a pa lislaam ye, t'a wa maan kaalem wa tõkr n ket n be be bɩ wãna. Naam. Aywa, bilgame tɩ fo sã yaa lislaam yaa tɩ fo rogd maan kaalem t'a pa lislaam ye, maa fo yakã n ka ye t'a pa lislaam ye, fo tog n pʋʋs koora sakdame, koora pʋʋsgɔ yẽ yaa bũmb sẽn sakde bad yẽ ket yaa rogmã tõkr wɛ. Wala yẽ ket yaa rogmã tõkrɛ pa ne mosã bɩ leb n yaa woto. Fo sã n tar rog tɩ pa lislaam yaa, fo tõk b rogmã tõkrɛ yẽ yaa tɩlɛ ye wɛ, wala fo na n tara wa rogd tɩ pa lislaam ye, pa ne mosã bɩ maa fo tara f yak t'a pa lislaam ye, yaglmã manegra yaa tɩlɛ ye, fo maneg yaglmã ne fo yak sẽn pa lislaam yẽ yaa tɩlɛ. Leb n yaa woto, fo sã n tar rog t'a pa lislaam ye, wa f bas sẽn pa lislaamã, fo ma sẽn pa lislaamã, fo yaasb t'a pa lislaamã, fo rog pẽetba, rogmã tõkrã yaa tɩlɛ, fo tõk rogmã yẽ yaa tɩlɛ, bala a pa lislaamã pa sãamd rogmã tõkre. Yaa rẽ kɩt mosã fo rogd sã wa maan kalem t'a pa lislaamã, fo tog n pʋʋs koorã, yẽ yaa sẽn segde, yẽ yaa sẽn segde sẽn gɩdga mosã yaa wa fo la tʋg n maan yɛl ning dĩinã sẽn gɩdge. Bala lislaam da tara yɛla sẽn pa sake, lislaam da sẽn pa sak bũmb ninga fo pa maand rella ye, la ãmba lislaam da pa gɩdg bũmb ninga yaa yẽ maanega segdame wa, parce yẽ fãa kell n naaga rogmã tõkr pʋgẽ kɔa, yẽ wãna nebã sẽn tʋg n fasmã kɔa, parce que lislaambã sãnda tara maan tɩ gãng todga yãmba ne mosã bɩ yẽ tõe n fasmame tɩ yẽ rogda sẽn pa lislaam n sa wa yaa wa tõkr pa le be bãmb ne taab sʋke la dĩinã pa yeel woto ye. Bade fo sẽn tõe n tõk tõkr ninga tɩ pa naag ne wẽn-kɩɩsgã, dĩinã kõ y sor ne rẽ wa, wala yẽ rogmã tõkr la rẽ kɔa, la lislaam fãa sõm n fasmã yel bãmba kɔa, fo pa ne mosã bɩ tɩ d sã n na n yɩ lislaamba bɩ d yɩ tẽn-sogrɛ, wala tẽn-sogrã maana fo me la wa tʋg n dɩk rogmã yĩnga n tʋg n naagd ne yɛl dĩinã sẽn gɩdge. Bala sãnda me yaa woto, yẽ na n tʋg n tikame tɩ yaa rogem n tʋg n kẽed yɛl dĩinã sẽn gɩdge, n dɩk yẽ fãa n maan tɩ yaa rogem tõkre tɩ yaa yaa sẽn gɩdg dĩinã pʋga. Dĩinã pʋga pa sakd woto ye. Ned me tʋg n tolg n wãag gilli tɩ bãmba sẽn pa lislaam n sa wa haya saam la dĩinã pa seel woto ye. Dĩin fãa fo yaa tẽn-sogd soaba, dĩinã sẽn sak yɛl ninga fo maanda relle hal tɩ yaa sõma, dĩinã sẽn gɩdg bũmb ninga fo basda rẽ n pa maane, fo gɩdgda f menga, yaa woto la yella kɔa, yella Wẽnna fasemdo, Wẽnna sõngdo. Naam. Ne pa tog sabab wa sed pʋg yiisg woto yaa pʋg yiisg yẽ pa sakde. Pʋg bee sẽn pa lingr la pʋg ka be sẽn pa lingr wa, pʋg fãa yaa sẽn ling bala wa, bad pʋgã pa togsd la a wala bɩ wãna, pʋgã pa togsd la a wa, baa f tẽedme yaa, baa ned tẽed pʋg yaa la pa wat ne togsg tɩ b kos fo kɩ ba tɩ dal kãngã dal fo na n dɩk pʋga ya lingr bala wa, wala rɩkɩta mosã la yẽ pa preuve kɔa, pʋgã yaa lingrã pa preuve ye, sẽn sabab n be be wa sẽn na yet wala paga a rɩka pʋga la mikame tɩ pagã meng yaa bãada, tɩ pʋgã sã n na n continue a tõe n moa yɩ zu-loɛɛg ne pagã, sã yaa wa yel bãmba taaba yel ka be kɔa, bad mim tɩ bũmb fãa tara a bʋʋdɔ, wala bad pʋg yiisgu la dĩinã pʋgã yẽ gɩdgame, sã n pa wa mikame tɩ a roora yẽ mosã bãngdbã wilgda yel bãmba maa log tõe n bãmb mi wala pagã sẽn dɩk pʋgã, pʋgã sã n na n kell n continue na n wa yɩ yel ne pagã, yẽ log tõe n ba mi re wɛ tɩ b tõe n yiis pʋgã ne sababo. Ãmba see pagã meng bale n tar laafɩ yel ka be la ya pʋgã n lingi wa yẽ sẽn yeta la ãmba pagã meng tara laafɩ pa na mosã bɩ yaa kos Wẽnnaam bale n kell n zã pʋgã tɩ Wẽnnaam tog n sika ne laafɩ tɩ sẽn data yaa woto kɔa. Wala bad yaa sɩd tɩ pag ninga yaa wa sẽn dat n yeela pag ning tõeme t'a pa pɛrɛ n dat n dɩk pʋgẽ mosã ye pa ne mosã tɩ pʋgã wa lingi wa yẽ me sẽn yeela pʋgã sɩd wa n lingame n kẽ la ãmba yẽ menga bõ yaa wa yẽ menga ra pa rat n dɩk pʋg nanand kɔa la yaa wa yẽ menga yam yãkd bala pa yetɩ yaa sabab n be be pa yetɩ yaa wa bãag n tare pa yetɩ yaa wa bũmb to n be be yaa wa yẽ menga bala yãka yam n pa rat n dɩk pʋgẽ mosã ye tɩ Wẽnnaam bʋ tɩ pʋgã wa lingi yẽ buudã pagã maanda sugri a pa som n yiis pʋga dɛ tɩ bada pa tar tikr wɛ bad sẽn yaa yõor yam leoog yĩng yaa yẽ pa segd wɛ fo na n tʋg n yiis pʋga ne fo menga yõor yam leoogo yẽ pa segde sã n yaa sabab n be be tɩ yaa sabab me sẽn sɩd yaa daroora yel-kãngã me yẽ yaa toore wala rẽla sã n mikame tɩ yaa sẽn ling woto bala la ka pa sabab n be be bɩ a maan sugri la a kos Wẽnnaam ha tɩ Wẽnnaam wa tʋg n sika laafɩ tɩ bad yẽ menga pa mi yẽ sẽn na n paam biig ning me tɩ tall bark wɛ bad fo ling n dɩk pʋga yaa tõe tɩ yaa bark biila fo sẽn dɩk pʋga wɛ fo sã n kell n maan sugr n tʋg n dog bi-kãngã yaa tõe tɩ fo menga dũni sẽn na n maneg la bi-kãngã wɛ pa ne mosã bɩ rɩla pag fãa kos Wẽnnaam bal ne barka tɩ yẽ bal n yɩɩd kɔa Wẽnnaam sakr poore naam. Aywa, bismillah arrahman arrahim. Sʋkrã yaa sẽn tar tõkr ne wala pʋʋsgo wala pʋʋsgã me yaa sẽn leb n tar tõkr ne wala pʋʋsgã pʋgẽ yarmã kɔa bɔn yẽ kõ wa bilgri wala ned sẽn na n pʋʋsdẽ tɩ wala fut ninsã sẽn ningã pa luta yãnda fas ye wa sẽn wat n na n maan ruku bɩ a maana sujuudu mikdame tɩ sãn da kursã bɔn wat n mikame tɩ maana wãna yetame tɩ fobgame kɔa tɩ a kegba sãn da tõe n be yɩɩngẽ pa ne mosã bɩ bɔn est ce que yẽ soab pʋʋsg manegdame bɩ bõ rẽ la lekr sẽn be zĩ-kãngã y fãa la sẽn mi tɩ pʋʋsgã tara sart namba condition namba bõ sẽn yɩ pʋʋsg sart pʋgẽ yaa bõe satrl awra lislaam sã n na n pʋʋsɛ a luta n yãnda n yaool n pʋʋsɛ yaa rẽ kɩd mosã tɩ pʋʋsgã tara ãdem-bi yĩnsã pʋgẽ tara zĩisi tɩ rẽ sã n wa lakɛ pʋʋsgã sãamdame pa ne sẽn ne rao mosã rawa a yũuga tɛk n wa t'a rũnuwã yẽ yaa yãnde sẽn pa sõm n pa yɩng pʋʋsg pʋgẽ ye pa gete wala ãmba sẽn yaa paga yaa yĩngã fãa sã n paam nin-wamdã la a lusta la yiiba rɩkɩtame tɩ rao sã n pʋʋsdẽ tɩ wala sẽn zemsa yũuga tɛk n wa t'a rũnã beene sã n wa lake zĩig sã n wa lak be pʋʋsgã sãamda pa gete rɩkɩtame tɩ neb nins me sẽn yɛɛnd wa teedo bɔn tɩ pa tõe n ludb yãnda sõma wa sẽn wat n maan ruku bɩ a maana sujuudã yẽ soaba pa tũuda yɩ limaam dɛ baa t'a yaa ma'mum a pʋʋsg sãamdame pa gomda sẽn na n yaa limaam f pa gete rɩkɩtame tɩ wãnda fãa yaa bũmb ning sẽn dat gũusgu tɩ pa sõm tɩ fo pʋʋsdẽ tɩ alhaala yaa wote wala rɩlla lislaam sõm me manega yerem aywa tɩ sakd n kɔa wala tɩ yã wã paa sõma ne lislaam ye baa t'a pa pʋʋsde baa tɩ pa pʋʋsg pʋgẽ baa tɩ yaa sẽn pa pʋʋsg pʋgẽ lislaam fãa sõmame t'a yerem yaa sõma a yaa rawa yaa woto a yaa paga yaa woto tɩ lislaam me tara zʋgdɔ yeremã pʋgẽ wɛ lislaam me tara sẽn gãnega yeremã pʋgẽ tɩ yaa lislaam me yerem zʋgd la rella kɔa tɩ sõm n bãng yel-bãmbã fãa tɩ d lislaam me tabende la d tar lislaamda sɩfa tɩ dĩinã sẽn dat yaa woto Wẽnna sõngd fãa naam. Alhamdulillah, ele na wa yãs woto a sukr be be n tar tʋk ne tɛma tɩ le tɩ tɩ baa ne tɩ yaa zuga ya wʋsgo tɩ wakat sã n da wã dõme boondame tɩ pʋʋsg bas woto a yiida pʋʋg bas dĩnã pʋga tɩ bãmb me. Tɩ wãna pʋʋsg basga tark sola naam woto bala wilgame tɩ wa ned sẽn na n yaa lislaam yaool n pa pʋʋsdẽ ned sẽn yaa lislaam n pa pʋʋsdẽ yẽ soab me lislaam d yirgdem bad hadis wayame nabiyaamã yeelame sallallahu alayhi wa sallam: العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة فمن تركها فقد كفر. Tɩ sẽn welgd lislaam ne sẽn pa lislaam yaa pʋʋsgo, sẽn welgd lislaam ne sẽn pa lislaamã yaa pʋʋsgo. Bad tʋʋmd sẽn be dĩinã pʋgẽ t'a yaa vẽenega tõnd ne taab sʋka n tõe n maan kaset kɔ yaa pʋʋsgo wa bad limaangã sẽn yaa wa tawhiida yaa yẽ fo sũurã loɛɛga al me yaa to sũuri la ãmma bũmb ning sẽn yaa vẽenega fo sẽn tõe n tiki yetã zaglmã yaa lislaamã yaa pʋʋsgẽ wã pa get mosã bɩ bõ ned soaba pa pʋʋsd laylay a lislaam da zĩibe yẽ soab lislaam da yidgem rɩlla pʋʋsg yaa zengrã kãsenga lislaamdã pʋgẽ ned soa wa yãka yam n bas pʋʋsg n pa pʋʋsdẽ yẽ soab pa le yaa lislaame niki tɩ wala yẽ soaba a sã n wa ki b pa saooda lislaangã soobe b pa pʋʋsda kũumã ye sã wa zĩig ning b me yãk lislaam yaado b pa solgda beene ye b baooda yaada tʋʋm tɩ solgẽ yãmb pa gete bade b pa sõta naag lislaam be ned sẽn pa pʋʋsd laylay yẽ soab pa sõta naag lislaam be a yella yẽ yaa woto a yella wẽnna sõngd fãa wẽnna zãagd ne alhaal kãngẽ naam.